Pa kone si bann dimoun inn deza koze ek bann dimoun ki travay gard prizon. Zot dir koumsa, kan pena travay, kan ena somaz plis, prizon ranpli. Kan ena full anplwa, pena dimoun dan prizon. Ek problem ladrog, li osi, li expand ek kontrak depandan lor travay. Alor sa, li absoliman esansiel ki ena prodiksion. Ek prodiksion, li bizin koumans ek later, ek lamer. Wi, pou prodwir seki lamer kapav donn, dan enn fason ki kapav, kouma dir, pa gat lanvironnman osi. Etan ki e Moris, e Rodrig ek Agalega, bann lil, nou kapav spesializ dan bann zafer bio ek OGM free. Kouma dir, pena sa bann zafer kot genetically modified. Modifie li kote zenetik. Li inportan ki nepli ena sa. Parski nou pena frontier ek enn lot pei, nou ena enn lavantaz. Alor, nou pe dir vremem travay ki lakle. Me selman bann problem kouma lozman, li lie net. Tou dimoun apel sa kalite lakaz ki Rosie pe dekrir kouma lakaz zeritie. Mo res dan lakaz zeritie. Enn mo sa. E tou sa bann lager familial, zet delo bwi, touy kikenn, koup kikenn bout bout, bann zafer vremem, enn bann sign enn kriz sosial grav, zot sort dan problem lozman, ek lozman li lie osi ek mank enn travay. E get ki manier li ete, hein, nou finn ena bann gouvernman, inklir dernie la, ki zot ankouraz anplwa ki sporadik. Li lor bann kontra kourt dire. Sa ki li ankouraze, preker. E anmemtan, li dir li donn lozman zis lor bann repeyman ase for ek regilie. Me li inposib. Ou pa kapav ena enn Leta ki fer enn politik ki koumsa.